Āe! Titiro, he harakeke tēnei? Tīmata tāu e mahi harakeke ki te taha o tōku whaene ko Maata, Maata Burrell. I tīmata au ki tōna taha, ki te tiki atu he harakeke, me tapahi te harakeke, me hapene te harakeke. Kāre au i mahi he mea raranga. Ka tae atu au kia 12 pea, ka mahi au he mea raranga. Te kahu whakatere, ko te kahu whakatere tērā mea hei whakapai tūpāpaku. Koina te tīmatanga mātou, o mātou i te wā i matea toku hoa rangatira ko Te Rū. I mahi mātou he, he kākahu whāriki mōna me he waka, he waka tūpāpaku. Koina ngā hihia o, o, o mātou te whānau nei, ko whakatō ahau te, tēnā kaupapa ki tō māua tamariki. Āe. Koina te hihia a Taru hoki, kia whakahokia ngā me e ngaro. Mm. Ku mai rā ki roto tō tātou whare nei te niho tiatiawe, ie. Haramai. Ko te mea nui ki a au kia piri atu ki ki ngā mea o tō tātou tūpuna nā te mea kāre mātou e kaha ki te whakaū ki ēnā kaupapa, ki ēnā tikanga, ka wehe, ka riro. E rere rā te motu nei ki roto ko ia o Pariakana ko Urau. Whakahaere mai ngā tikanga i tere paepae ai te motu nei ko te kītanga kei te purepoto. Eketanga kei Toroanui ki a Whakarongo ko e ki te reka mai o te kōrero.